vlog Tobi ya. Tuh, apa sih kok gini? Kok ngos-ngosan apa sih? Mau ngomong apa sama kameranya? Ini senyum-senyum aja nih, mau dicium apa nih? Halo om, tante, kakak. Ini sekarang jam 7 malam, tanggal 18 Desember ya. Nih aku ngevlog lagi nih, direkamin nih sama papa ya. Ini tawa-tawa aja nih cibai gemoy ini nih. Mau ngomong apa? Tawa-tawa aja ini. Mau ngomong apa? Ngomong apa? Oke, apa katanya? Ayo di subscribe om, tante, kakak. Apa lagi? Tobi mau cerita apa hari ini nih? Ini pelut tambendut aja nih, ini nindut nih. Udah mau tidur ya? Udah mau tidur tapi? Kalau ditanya, Tobi udah bicara apa? Udah bicara tenggelam ya? Udah bicara guling ya? Kalau ditinggal udah nggak nangis kan? Tapi nangis. Nangis ya? Kalau ditinggal bener nangis. Iya. Berani tinggal. Misalnya tinggal mama masak. Nangis? Enggak ya? Pintar ya? Tapi ya? Tahu aja ini. Cium ini, ntar bapak cium mau. Tawa-tawa aja. Hari ini Tobi ngapain aja? Main di perahu? Iya, main di perahu ya. Coba ngomong apa Tobi sama subscriber? Malu-malu aja. Jangan malu-malu lah, ndut nih. Udah nih, papa mau upload nih. Tos, udah bisa tos ya. Coba tos, tunjuk. Nih tos, nih. Tos. Tobi lagi batuk nih, batuk pilek nih om, tante nih, kakak nih ya. Pada sakit ini. Ya udah lah ya, udah ya. Oke, dadah om, tante, kakak. Yang belum subscribe di subscribe ya.